Assalamu alaikum. আপনারা হয়তো অনেকেই জানেন, আরকানের রোহিঙ্গা জনগোষ্ঠীর সেনাপ্রধান আরএসআর কমান্ডার শিব আতাউল্লাহ জুনুনিকে নারায়ণগঞ্জ থেকে গ্রেপ্তার করেছে পুলিশ, যিনি আমাদের পার্বত্য চট্টগ্রামের রক্ষক হিসেবে, দেয়াল হিসেবে কাজ করছিলেন। যখন আমাদের পার্বত্য চট্টগ্রামের ক্ষুদ্র নৃগোষ্ঠীর সাথে বাংলাদেশের একটা খারাপ সম্পর্ক সৃষ্টি হয়েছিল, একটা সমস্যার সৃষ্টি হয়েছিল, তখন আতাউল্লাহ জুনুনি, তিনি পার্বত্য চট্টগ্রামের দেয়াল হিসেবে, রক্ষক হিসেবে কাজ করছিলেন। তখন তিনি একটা ভাষণ দিছিলেন। চট্টগ্রামের হলে অবশ্যই বুঝবেন, যদি আপনারা চট্টগ্রামের বাহিরের হন, অন্যান্য জেলার হন, তাহলে ওর ভাষাটা বুঝবেন না। আমি ওর ভাষাটা আমাদের বাংলা ভাষায় কনভার্ট করে দিতেছি। Mog ókkol, báca koum ókkol, Bangladecór kessú hokkán zaga loiyóre Arkanore milaiyóre zibá niki government banaitó sór, dec banaitó sór, banaitó nodiyum. Bangladecór zagare honodin tuáñrare hásil goittó nodiyum. Héçe zaiyóre añára Banglar defense goijjum, Banglar torfóttu añára tuáñrare lorai goijjum, mone raikko. Bangladecór zominor mazé tuáñrare añára niyác loitó nodiyum. Bangladecór publice añárare beci meherbani goijjé, añárar koumore beci meherbani goijjé, ín añára no foraiyum. Ótolla tuáñra huciyar ói zogói, zeddúr asó eddúr mazé tuáñra stop ói zogói, noóile tuáñrar hácor nacor gorí felaiyum, Mog ókkol. উনি ওনার ভাষণে যা যা বলছিলেন, হে ক্ষুদ্র নৃগোষ্ঠী, মগ জাতি, দেশ ছাড়া জাতি, তোমরা শুনে রাখো, তোমরা ভিন্ন ভিন্ন দেশ থেকে এসে মগ, চাকমা এনে বাংলাদেশে জায়গা দিয়েছো। তোমরা যেটা ভাবতেছো, চট্টগ্রামের কিছু পাহাড়ি জায়গা আর আরকানের কিছু পাহাড়ি জায়গা দখল করে তোমরা নিজস্ব একটা দেশ সরকার গঠন করবা, তোমরা যেটা একটা দেশ, একটা সরকার গঠন করতে চাচ্ছ, আমরা এটা কখনো হতে দিব না। বাংলাদেশের জায়গা কখনো দখল করতে দিব না। বাংলাদেশে গিয়ে ওই দেশের পক্ষ হয়ে আমরা তোমাদের বিরুদ্ধে যুদ্ধ করব। বাংলাদেশের জমিনে তোমাদের নিঃশ্বাস ফেলতে দিব না। বাংলাদেশের পাবলিক ও সরকার আমাদের জাতিকে অনেক সাহায্য সহযোগিতা করেছে, আমরা কখনোই এটা ভুলবো না। যেই যেখানে আছো, হুঁশিয়ার হয়ে যাও, না হলে তোমাদের বংশ আমরা ধ্বংস করে ফেলবো। হে পাহাড়ি জাতি, তোমরা শুনে রাখো। এটাই ছিল ওনার বক্তব্য। তো উনি ওনার বক্তব্যতে বলতে চাইছিলেন, যারা বাংলাদেশে পাহাড়ি ক্ষুদ্র নৃগোষ্ঠী আছে, যারা নাকি চাচ্ছে চট্টগ্রামের কিছু অংশ আর মায়ানমারের কিছু অংশ নিয়ে তারা একটা দেশ গঠন করবে, তারা একটা জাতি গঠন করবে, তারা একটা সরকার গঠন করবে, এটা কখনো হতে দিবে না। তো ওনার বক্তব্যতে বোঝা যায়, মানে, বাংলাদেশের জন্য অনেক টান ছিল ওনার। তো গ্রেপ্তার করাটা, আমি মনে করি, দেশের আইন অনুযায়ী গ্রেপ্তার করেছে, তবে আমার মনে হয় আতাউল্লাহ জুনুনিকে ছেড়ে দেওয়া উচিত। কারণ আরকানের প্রত্যেকটা আর্মি সদস্য ওনার নেতৃত্বে যুদ্ধ করতেছে এখন বর্তমান মায়ানমারে। ওনারে যদি বন্দী করে রাখা হয়, মায়ানমারের জান্তা বাহিনীর সাথে যেটা রোহিঙ্গাদের একটা যুদ্ধ চলতেছে, ওটা যুদ্ধটা বন্ধ হয়ে যেতে পারে। ওরা সবসময় চাচ্ছে ওদের দেশটাকে ওরা নিজেরা স্বাধীন করতে, ওদের দেশে গিয়ে ওরা বসবাস করতে। তো বর্তমান মায়ানমারে ওরা যুদ্ধ চালাচ্ছে বর্তমান। সো আমি বাংলাদেশ সরকারকে রিকোয়েস্ট করব যে ওনারে মনে হয় ছেড়ে দেওয়া উচিত, কারণ প্রত্যেকটা রোহিঙ্গা মানুষ, কন্টেন্ট ক্রিয়েটর, সবাই ওনার মুক্তি চায়, জনসাধারণ সবাই ওনার মুক্তি চায়, কারণ উনি দেশের জন্য, ওনার দেশ স্বাধীন করার জন্য যুদ্ধ করতেছে। সো আমি বাংলাদেশ সরকারকে রিকোয়েস্ট করব যে ওনার একটু মুক্তির ব্যবস্থা করলে ভালো হয়। আসসালামু আলাইকুম। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ei video gare beci beci share goriba, hás gori ere añárar koum foijjonto foóñsaiban. Ar usu hoódde guruf íba, yar age zindigi yián guzori giyé de yiánor mazé, ítarar beci beci policy ókkol, ítarar beci beci endilla bútoror information ókkol neille de asé. Hér bútore kessú báiyain Arkanor zobinor mazé giyé de, héndilla báiyain tarár fúañti accíl añárar Rohingya koum ódde. Te hítara accíl de ítara information diyé de, Mogor muúntu foillé, Mog bagir muúntu foillé, Mog bagir loiyóre maramari nogoré. Ítara ar eddahottú side óiyoré zagói, endilla hoiyé. Yar baade aññí bout video mazé hoiyí de asé, ar endilla local báiyaindóre hoiyí de asé. Toi ítara kiyólla decór mazé larái nogoré? Ítarare ziín niki ítarar hémayot goróde lidar buli hoiyóre asé, gobdar ókkol, héndine ítarare ham ín goittó node. Ín Mog bagir ejen ókkol, ziín bodda bodda ítarar gobdar ókkol asé, ín. Te ehón gura fuain ín ki goríbo? Zendilla hókum goré, endilla hókum maniyóre aizagói. Yar baade ehónor thaimor mazé rifujir mazé aiyóre, rifujir bútore Maincé hoódde mani abuháwa neillé dé, dóro boiyar bailé gasór fata neillé dé, lore dé. Te yó héndilla itarár information neillé dé, maincóre thiañ der, bicí bicí thiañ ókkol der, Bangla thiañ 10 lak, 5 lak, 3 lak, 2 lak, endilla endilla thiañ der, ziínoré foicá dedde, RSO ye foicá diyóre Arkanor zobinot loizon, sirif ARSA re maribólla, ARSA re hótom goríbolla. Te ítara duwá tinna thim goillé dé, ento kissú moic mara giyé. Yar baade, ehón din firi aiccé, ítara aiyóre ítarar neta ókkolore hoiyé. Hoiyóre neta ókkole ki goijjé? Ítarar RSO r gobdar ókkol ziín asé dine, maincóre thiañ di diyóre manúic kiner, mani bec manúic óibolla. Yián to hoddin age arekkán elan nama neillé dé, elan goijjé dé, onora fúinno dé táibo. Ziyán amma hoódde, mazi ókkole, eggúa mazittú 1000 1000 manúic diya foribó. Kemfor maze 35cán, 36cán kemp asé. Ín beggúnottú 1000 1000 manúic diya foribó. Diyóre mazi ókkole ítara komitir dibo. Komitiye zaré de, tar gurufór maze zaiyóre ham goríbo. Ibá o farti, ibá o farti, endilla forok gorí no faribó ankor. Te ehón ítarattú support nai. Ítara maincóre dhakile ítara ikká no za. Kiyólla hoilé ítara foila ebbar Mogore, Bormar sorkarore manúic beiccé. Yar baade Mog bagi terrorist ore manúic beiccé. Yar baade foroborti zaiyóre ikká ezottú maze kissú faida gorí no fare, hoggúa hoggúa átiyar faiye. Tura mura ín ehón dahái daháiyore fotó marer Arkanor zobinor maze tourist ókkol zar. Te ítarar ehón endilla. Ítara no ikká no ikká endilla ói giyói, ítara fool ói giyói sáf gorí. RSO zibá asé ibá bilkul fool ói giyói. Te ehón Atabullare dóriyóre, zettó maze Bangladec jel hánar maze gola félaiye, héçe yó kuthi kuthi thiañ diyóre, ítare loiyóre, ítare maribólla héndilla kucíc gorédde héndilla asé. Te ótolla homódde iín RSO, iín Arkanor zobinor maze sirif Rohingyalla banaiyé dé no. RSO zibá zetará banaiyé, yar age furan banaiyé dé ibá bad do. Noya goríyore 2010 or lóti yore zibá start diyé, ibá óilde ítara bicí dhoóñr gobdar ókkol, bicí dhoóñr háiman ókkol. Te ótolla buliyóre, onora video e cúndor fúniyóre, Arkanor zobinor ziín niki maa bóin asé, iínor hañsé foóñsai diyóre, ítarar húzze endore RSO maze no bulibálla mana gorí don. Eddur. Arekkán hotá óilde ki, zibá RSO buli hoiyóre asé, ítarar bútore ziín niki furan gobdar ókkol accíl, hér bútore ere dekódde Dilma Moidda hoiyóre zibá mobail dóijje, e Dilma Moidda íte yó RSO r uggúa gobdar, RSO r uggúa giya. Te ítara ehón noya guruf banaiyé, Rohingya National Alliance buli hoiyóre zibá banaiyé, íba ehón ítara lead gorér. Te ítara kintu maincóre dhaki dhakiyóre manúic ókkol loi zaibólla kucíc gorér. Yar baade zaiyóre ar ki buli hoó, ziín niki yar age uggúa ítara dhoóñr uggúa ijlas goijjíl, mojlis goijjíl, íbar maze yó ítara mani endilla hoiyé dé asé. Ar ziín, iín tinná tinná ol diyóre dahá zar, iín óilde bodda bodda gobdar ókkol, eçe yó de RSO r manúic asé, onora deikkó táo, fotór maze, sóbir maze. Te iínore keéngoríyore nizor koume biccác goittó, nizor koumor nojuwan ókkolore ítara ki gorí féler, mani fúrai féler. Aste aste, aste aste. Ítara honó larái goríbo de no, ítara honó jihad goríbo de no, ítara jihad goríbolla goille de no. Yián onora buzí loiyó. Añárar Arkanor Rohingya maa bóinain ziín asé, iínottú buzónnan bicí zoruri. Eçé sairgúa guruf, hondó onora choice goró.